So umatu spaia yo ne lima tātou te 𝚘𝚘𝚢𝗚𝗏 le whai umuamua le whai uposfulu ma le whā. Ia, su e lau tu spaia e whawhelo i atu le nita eo le suafa le tātou rii. Ia le tātou inga lotu. Ia, whawhelo i atu le vaenga mai le tātou inga i Lemalu. Ia, nei tai eo le suafa i su whawhelo i atu le tino keriso. Ia, le tātou auwha inga luenga whātasi mo le tua ma lo le wholau ma lo le ngalue. Whelo i atu tātou inga i New Zealand o Australia. Ia, vi ia le tua. Ione lima mua le sufā le whai upu whaitau. Ai ia mea, o nao ole i le tausaminga o Iutaia. Wan maliwa e a Yesu i Yerusalema. O Yerusalema le tā elenga, e lata i le 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚒 mamoe. O pe Tesalona ingoa i le upu e Peru. E lima o na whaapaolonga. Sa ta oto ai tangata e to tele o e mamai. O e tauaso. O e pipili. Ma e mai tino vale. O whaatalitali ai le ngaepu o le vai. A o i o naso. Walu i foi le angelu i le tā elenga. Ua wha ngaepu le vai. Ile o le ua mua ifo. Ina o ngaepu o le vai. Ua malo lo ai o ia i le mai. Na mai ai o ia. Sa iai fo i le tasi tangata na mai tausanga e tolunga furu ma le valu. Sila silatu Yesu ia te ia o ta oto. Ua sila fia foi ua loa ona ia te ia o le mai. Ua fetala iatu ia te ia. E te fia malolo ea. Ua tali mai ia te ia le na mai. Leali ie. E lea i lava se tangata na te tuuina ifo au i le tā elenga. Pe a ngaepu le vai. A alu ifo au e mua ifo le tasi i a te au. O vetala i atu Yesu i a te ia. I nā tu ia ilunga. Ave ia lou moenga. Ma ia e savali. O na malo loa lea o le tangata. Ua ave lona moenga. Ma ua savali. O le sapati fo i le aso. O le mele ua whaima iai utaia i le tangata na wha maloloina. O le sapati le nei. E sa o na abe ai lo muenga. Na ua tali atu o ia i a te ilatou. O le na wha malolo mai i a te au. Ua fetalai mai o ia i a te au. Abe ia lo muenga. Ma ia e savali. O na fesili mai lea o i latou i a te ia. O ai ea le tangata na whai atu i a te oe. Abe ia lou muenga. Ma ia e savali. A e le i loa e le na wha malo lo ina po oai. A ua maliu ese le mu Yesu. A na iai le motu o tangata i lea mea. Ua mawai ia mea. Ua sila fia o ia Yesu i le malu. O na fetalai atu lea o ia i a te ia. Whaauta, ua e malo lo oe. A ua e te toe anga sala. Ne i o atu i a te oe seleanga e sili i le nā. Le tatu te talo. Lo mātou atua, lo mātou tamaa, ia Yesu keriso lo walo wa pele. O lo mātou li ima lo mātou whaola. Mātou te talo le nei tai au le li oe onga le whaionga pa iena e mana waina le vaenga o la upu mātou 𝚘𝚘𝚢𝗓𝗏. Te talo i le mea lofa le nganga pa iema le mamfau malam ina ia mātou la ngona i lo fetalai mai. Le ngata ia i mātou lo toi whale o le aingo le atua o mātou wholau. So stasi e whalongo mai i le nei fe au i se teimi muri ane. Au te talo ia ile atua le ngalue mai o lo wanganga i mafau o tangata ina ia whafau wina pe lo mātou fia e whalongo. Lo mātou atua. O mai lo valea le me whainga luenga i le atamai o e lo mātou atua te sua fo Yesu. Amen.
Praise the Lord, ta tia ina lotu spaia e ono mo mia lo to eva ai ai o fanga solo le tato sa vali. Hallelujah. Alva no le tuoi tala tu spaia le na me ai o la tangata. A vionga tu le mai le for fonga o lo tato o tua. Tau tau mai le lotu le fale o le tuoi te tau mawhai. Ma inu ai. Ma e lago nei le mana mai e le nganga po i o le tua o le malo si fau na e alu le i e te ola whatangata o le tua e le vai asu. Nā o le tā ua le nā o lo sau le whale le whanau o le tua i e whalongo i le whalongo e te langona le si o whafonga o le tua o tautala atu i a te oi. Now, fai mai le tala tu spaia o fionga ale atua e a o ai ai. E wha tonu ai. E wha poto ai. Le tangata o le atua. Tau te o maila i le fale o le atua e te whalongo i le fionga le atua e te ai ai e tusa lava malau whalongo i le upo le tua. Iei le teimi e te sawai mai whalongo le fionga le tua o le fionga e a oa oi oi. Te whalongo le si o le fionga e a oa isa oa ia oi. O le whalongo le si e whatonu ai le savali. Le mele na iei. O le isi foi e whalongo o le whalongo o le whapoto ina atilio, oi. Ai po le ale fionga le tua malau whalongo ai le whanau le lio te manao iei loa, si la fie lo wa tua le tau mawhatanga e te mo'omia. Hallelujah. O le tasi o le tala le atua na whaia mose whailo na nuu, whetau i le lei matantou, o lo tatou atua o le atua whetalai whalongo. Whalongo i le whetalai mai o le atua. Tau tio mai le lotu e tofu tatou mo tatou manaonga. Le ia sisi o tatou e le iei se mana tutungo ma se manaonga o lo iei le loto, se manaonga whaapito, se manaonga mo se ungali, se manaonga o ainga, le whapenafu o tatou talavou, e tumu tatou i mea le tau te mana na o e whai mai le atua. Ai o le fionga le nei a e sau e tau talatu le atua i a te oilo na tali. Tau talatu le atua i a te oilo na whawhine. O le lotu o le atua. O le lotu o tangata ua whaatua tua i ai Iesu Keriso. Lona tangata antoa o i o le atua tangata. Le atua o liu tino tangata. Nā fio mai. Mana ia whaia whaola tanga ma le taulanga e whaola ina i o tātou wanganga. Ua atotoa. I lona maliu de satauro. Tanu mia le tunga mau. Toe tuae. Wa fio ai. O lo fio le nofo ali le tu tau matau le tama. O lo ia whaia le whautua mo o e whautua tua. O le atoe a fio mai. Le lotu le nā le tua. Le lotu tangata whautua tua. I le nā. I le tala le lei. Le nā. Hallelujah. Ai a whaila e iei le tangata e lotu. Ai leo si tangata lotu. A Yesu, e leo se tala fatu le tala. Au e tā uai lo whalong. Ina ia e la ngona le si ufofonga o le atua. Ina ia whasao loto ina. Oi. Hallelujah. Now, a whaila oe o le atali o le atua. Ma le a whawhine o le atua. Se o whaia tua le whesili le atua. Oi. O le ase mea e te iloe manao i aile atua i ate oi. What is it that God wants from you? Now, e mawhaila ona ese umau tautali i le whesilina. Hallelujah. O le manai ma le aso. Le manai whetaui ma le aso. Le vai aso lente nei. Tatou whalongo i le savali. I le manai ma le laulaunga le vai aso lente nei. O le tala tu spaia
ia pa ia auto au wai pa ia le tua. Haleluia. Ia matala tala ai le whiranga lo le tua i. Nā, o le whesoa ina o le tato wola. Ma le mea le, ma le matangi le yangi pe lava i le atunu. Ua tā ua i le tato toi whalonga, ma toi whalonga mai tangata sa moa, o le vai aso halu le launga le. I le atunu. O le tā ua o le toi whalonga o tangata, a whai o le atunu e whawai i le atua samo. A whai o tangata umai o i le lotu. A whai o tātou o tangata o le atua. Tā ua e manuia o tātou lotu. Pe a whai e mawhaina tātou whai a tau tinonga. Wa tātou I loa lo tātou atua. It is always a blessing for a child of God to have that positive confession. I know my God. Ire ngata wa au iloa le atua ilona whaali mai. In fact, tātou whawhitai le atua. O mawhaina tātou iloa o na o ia lawa ilona pule ua whaali mai. Le ai se tangata ola na te mawhaiona ia iloa le atua I sona poto, ma sona mawhauwhau. Whai mai le talaltu ispaia korinito o le poto le tangata na te le iloa I le atua. Ai whawhitai le atua o ia whaali mai ia I tātou ma tātou loa. So ia te au ia malo loto, it's truly a blessing. O le whamanu ianga I lo loto, lo nofo, ma whai lau tau tinonga, mau tinolea, lunga la lo leolang. Whesoa ina, vanu maunga, asalelei, ma aso lelelei. I know my God, wa o iloa, lo watua, and I know what my God wants for me. What we law for? Le me mana o lo watua ia te. Na falongo le ta ele nei. So le me mana o ia le tua ia te le longo le ni te eu. Tato wo le fionga le tua tato 𝚜𝚘𝚎 Olo fanga solo mai le tusia Ioane mai le mtau mo o mai. Tu sai male taula inga ole moli mau e faali mai ai se failo mai Yesu. O mea umalama e fasino ia Yesu. O ia le alo le tua mai Ioane o tu sia foi nei mea uma ina ia o tou fatua tua ai ia Yesu Keriso o le alo le tua le wingo le tala e tua Yesu o tangata foi. Na so mea uma isa fa adalo. Au da tu lo fa ali mai ala na reina fa ilo mai tala tu spaia o me uma na fa Yesu fa ilonga la le wi na tala fa ilonga fa sino ya Yesu. So da tu mai matau po lima lo tala no ye le si fa malo longa na fa ya Yesu. Hallelujah. Now woman na tu tau ye ile sorry. Au che le fietala no le matau por sa pati le tau ai. Tatu foi tau atu ai e pe folinga mai o le issue o ngā tonu le lei. Ma le tali ai Yesu, I'm the Lord of the Sabbath. Ma le tuainga e sana e foi a me Yesu sa pati tali Yesu o au le atu ai nga foi me le. In other words, I'm free to do whatever I want to do. I'm the Lord of the Sabbath. O au le. So ele issue na le te na talo no ai. Ole ale me lai mana o Yesu o fa ali mai Ioane Yesu so fa malo longa. What he said? Lale me lai mana o Yesu ina ia tātou lo. All right, this is what he wants. Ole mele le mana o ai le li ia te. Na le tala tu spaia o sau Yesu I ta elenga le fa maunga le Ioane. Ai fa male tala o lota o to mo vai le motu o tangata e mamai. This is the crowd. Ole totele o tangata ia. Ai sau a Yesu pikir ka kokasi. Not everyone, le o tangata uma. Ai sau a Yesu pikir ka kokasi. Na falongo le foi ngor story. Grace. Le alofa tu no le tua.
saua Yesu fesili le tangata lea e te fia malolo ea. Right? Na watatu iloa e le mawhai e se tangata ngasala o ngasairi deri. No sinner can seek God. Nei pois tangata ngasala e whapena na mala au i deri. Ala ngalue mai leo le alofa tunoa, God seek the people. Sau Yesu e sa ili mai le tangata le loa. Le lao sau Yesu fesili ati ai te fia malolo. Ye o tatou i loa le tari. Na fai mai le tangata le na. O na fa mai lo leo Yesu. Okay. Kulunga. Amalo moenga. Mai alu. Fai mai lo leo tus fai. E alu le tangata lea. Ai alu ese mai mai Yesu. Nanga sai ai le motu o tangata ina. E te ilo ai. O le wha malolonga le na whaiei. E iei le mea lo loto o lo manao Yesu e whai i le melea. Le mea lo loto tau te ilo ai lo na whina ngalo. Le la o tu uma ia isi tangata i. Mama iei pia. Tau aso i pia. Ma pipili iei pia. O lo tato no it's already. O le alofa tu no o le tua. Na alu leo le tangata lea. Whai mai leo le tala. Au a whai atu lau proseio. Ua e solia sa pati. Whalonga le mai. Whai mai le tala le tangata. O le na ia wha malolo yatia. Ua whai mai. Amolo moenga. Mai savat. Oi na whai ale mea. Amolo moenga. Savari. Malolo. Ai natele iloa. Le na ia wha malolo ina. Oia. Amen. Na whai ai leo le mesinga lea. Toi o ili tasitao. Koe sa ili mai ai Yesu. Ile tangata lea na ia. Wha maloloi. Ele i alu le tangata lea sa ili Yesu. Pena alu le malu malu e peo no uma tangata le whawhetai. But the Lord was seeking him. Olo sa ili le tua iai ili tangata lea. E ona latu lo leo Yesu. Whai atu le tangata lea. Ua e malolo. Hallelujah. Then hear the point. Now whalongo le i le meo lai manao Yesu. Le nganga po iau kako whai kau le story le. Ma tātou ilo ai la le mele whai mai. Wa e malolo. E te lei malolo i iau ngā luenga. E te lei malolo i sau saili mai atia. Wa e malolo i lo ua lofa tunoa i atia oe. Lo wangalele i atia oe. Le manole angalele o le lofa tunoa i atia oe. You were saved because of my love and my grace. You had nothing to do with this healing. Le ai mase mea oe na whaia i le mea lea. Therefore, sin no more. Sin no more. Hallelujah. E ono mo e whaia Yesu va venga ele. Yes. Ai ole taimi. Ole taimi. E peise i olo whaia tu. Yes. E ma whaia no whaia le mau va venga ma le mau wha malolonga. Ai ai le taimi o lai sao. But there is a tomorrow. Olo iei tai ao. Ele to iei se mai. Ele to iei se tawaso. Ele to iei se pipili. Ele to iei se lepela. Ele to iei se mai uu. Ele to iei se suka. Ele to e mau ai se koko mau lunga. Aleluia. Ele ko e mau ai ngili ma keke keke. Olo iei le aso. There is a day that comes. I heal you so that you don't sin again. Aonei, o fa malolo, ina ia e ola fa pa ia hina. I heal you to walk in holiness. Avis popo mo Yesu. Now, Lu matu le matau pue valu. Lo
So fa mauina e foi Ioane le tala. Na toi fai ai foi Yesu le tala le. Ina o atu le au frasei umna usatu kai o mboli atu le fafine ia Yesu. Yesu o le fafine le no matou maua. Muli lua. Ia utatou loa le tala ma le whamtalanga o latou mai lei ma latou fufuanga. Ma o se me tua ina Yesu. Hallelujah. But that's not the issue here. The issue is le fio mai o le tatou ori na mai le tula folo ia Mose a le alofa tu noa ma le upumoni ia Yesu wa amatu le tala le o le tala Yesu a ia le tangata o tau e le isang sala kongi Mose ba wow le Jesus la tala Yesu funai o te le fa sala fo ia te le winga le tala I forgive you. O fa mangaloe. Now, halu, aua, ete, toe, angasala. Hallelujah. Now, ole matau tia falongo. Afio kuseme kusilano mele. Ole matau tia, ole alofa tu noa na fa malolo ai le tangatale. Ole alofa tu noa la valena. Na te whaamalo sia le tangata lea ina ia awa ni toyanga sala. The same grace that saved and healed that man is the same grace that empowers him to sin no more. Hallelujah. Le winga na le tala Yesu wa o whaamalo lo ia te oe. Hallelujah. So alu mai loa le na fa malolo ia che oi fa male tala sus faia ona alu le li le ma fa lo hatu le ofro sei o mra usar kai o le o lo tanga no malolo o Yesu ke riso amen na ia fa malolo ia te praise the Lord fa na ole tua lela ma le fa lau te lenga mai o lo tato wola whatangata o lea tua i le teimi le nei tei. Aleluia. O mea uma tato te whasanga i ei, ma le wholofolanga o lea lofa tu no o lea tua. It's all about sin no more. O whamanuia lea tua ia te oe, sin no more. Hallelujah. O tato whaolaina, o wala wina tato, o tau whana wina tato, o maualo malosi. Wa mawalo wa tamai, wa mawasau kupe, wa mawasau kavale, wa mawasau ofufo. It's all about what's the gift of grace for. It is for the sin no more. Wa owa matua, wa ufamanuia ia te oe, o le tala tuspaia, o mea lofa uma a le tato maua, o mea lofa o le lofa tu noa, o le atua. Every day is a gift of grace. O le tae ole de wa sau te lotu mai mangava malu saolo mangava ngava o le mea lofa o le lofa tu noa ilea this time taimi le tatu te olai taimi o le whaua wina le malo le tua tomorrow is coming yesterday is history but today everything o mea uma tatu te maua is for sin no more aua ne tatu masala walk in holiness, the call. Mo tatou, e tatou wola, whapaina, se no more. Ana wale tua tala le me, tala noa ia tatou uma, le whanau a le tua. Sa ta noa tu le vai aso le ndei, le wala au lele se wala au mo tangata, e leo tangata lolangi. Le wala au mo tatou le au filifilia. Whalonga mai tino ke riso, le wala au mo oe tangata na filifilia le lo fatu no le tua e le whawa ina le lolangi. Ma le tatou la unga le ngara koe gei kusi el pese le ngai whalonga i. Ka ho sua le sangei e le pese le tau tangata na filifilia whatama whaina le tua e whai maona tali maona fine mwai tō fia whai ma tangata paia le matau le ngaina o le wala au mo atali ma fine o le tua o le matau pui peise I paku le matau pui mafofo tangata. But this is pearl. This is o le matau o le mele le loto le atali ma le fino le tu. Wai la ngolo sanga le mule. O whamanu yanga ia.
o le mawhanawhana lea o le atua, o le manu malo lea. Hallelujah. Praise the Lord. So, o le wara au le mo tātou, what is God wants? Mai le story. La le me manao ia le atua i. Le me lea, awar koe whaia le me whaia ngafi. O lo mangu, o le winga o le kala, awonge e koe whaia le me ngaringa e whari pui pui. Awar koe whaia. Sin, no more. Hallelujah. Awar koe anga i kua, leo langa. Simple message. Simple message. Ale tala talanga o le mea o le o ngā sami ai whaloma i whanau o le atua. Mai le iso antali au skario. Soli. O le mele e iso le o singalo ulu so le ele singalo le ori. I'm passionate mele ia. Tu yo tato lotole. Ia le mele. Le la tatu che ia le tai mai mai fana o le tua the now. Today. Today. Today, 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 today. Vai, angai le tau o fear fai ngol mere. La matala sus pa ia wau fa pela bona lo fa mai le tua lo langi. Wa ia wina mai lo ta li e to tas. Tau mata. Tau tia, lo ta tua le tua la fa. A le fati non le mere ka ngaka. Kaunga le lo fanga crush. It crushed God himself. Le lofana all palaina o online. Mom fucking o le lofa. Tau el sa taulo. Tu e soi vai. Le fati no le lofana tato fa longo. Laulo vilu ai tato fa longo. Na lo te mai wa mamafa. A fai ma fai wa mamafa. Ai fai lo fina ngalo. O le tau tala no ai le lo fa le atua. Le lo fa le atua. E la mele. Tau lo ilu mai o. Toi tu mai le tato wari. O io te mana toi fa fangu lo loto tino keriso that o somuka. O leta tala noi le lofa le tua, ma le fa matalanga nei aso ona le lofa. A le lofa le. Le lofa a le palasi sa malai lo. E te le la ngona le manuia o le mana o le tua te tula ye. E te le la ngona le o la fo. You have to be crushed by that love. To get healed. Mafitanga sa ye sa fai la ungai, ya sutuna etu. Na fisili mai eles tina pasta. E faola ina uma tangata e fail te talo faola tang. I said no. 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 Why? Le anga le fa mau ninga o le melena. O le ola ua mamamo a ua tū mai sin no more. Tū mai lama o le ola fau. O le olanga ua suia. Le wha maoninga o le mere. A whai e eisi tangata. Na alu whai le ta talo le luma. Ise malau. Ai le suia a le olanga. O le whai longa lena. E le mamamo. Le loto. O le fai longa le nana te lei langona le tuia o le loto. Fai mai le tala tus paia ina wala unga pe telu. I taimi o le nganga paia. Tu songaruang. Fai o le mangaia fa pertani fai mai. When Peter preached that day, the hearts of the people were cut by the word. O le fa sambo. What tu ia o tu tuia le upu loto ta ngata malato ala langai se a se mea matou te whaia matou te lia ai alo o le tu
Le winga le nao le lofa le tua le lofa. Na tau tau I lunga le sa tau. Holy love. Ia le tua. Good word. Mo tātou. Tala leo ngā sami lea. E le aise si o tātou o nofo I to tonu o le fale le tai aoleni. E le fai atu I le atua. Wa e sau noa mai I atea. Falo ma le whana o le atua. E malosi le upo le atua e tau tala I le atua I lana whanau. Why? Wa o ina tātou because God the Father, He loves us so much. And He does not want us to live less than what He expects. Le mana ole tua tau teola I se olanga. Le o I le mea le mana o ai le tua. E whape ai le tala tuspa ia. It pleases the Father. E fia ai le tua le tama elona tali. So falongo. Don't mind my loud voice. E falongo. So lo winga le tala au tou le unga tupulanga. Faola ina lo unga le tua. God saved you. Lela, awal koi pepelo. Simple as that. Ta falau kele mele, awal koi pepelo. Awal koi kango ile ako kupelo kamama lo kinga awa. Mas popo mo Yesu. I like that. I like. So we are saved to sin no more. Ava mai le fana o le tu ele umila lau la me fa fa mongu. So la me le total noye. O le battle le me. It's a battle. O le taua fa le nga le me. Nga fa sanga ia le usole e kaiminga. It's a battle. O le taua le me. A uso mai o le mangu o le kau le me. It's a battle. You fail in your mind, you fail the battle. You fail. Hallelujah. Where are you now? Hallelujah. Where are you walking right with God? Are you slacking? Ua tau malili? Wa tau fa? Wa tau le manongi? Mangaya le mangayot kayo. Mangaya le mang kayo. You were saved to walk holy life. Malalau kele le mega fekwe umale. Kawaya ke sema ukalako. Kakofola wa ilmede. Because God knows where we are. Na falongo la ye fana wole tu falongo mai. Fa mantala tu spider yone mo mo mata po lima fa po fa le lima. O ila to uma o e fana o mai le tua e manu malo ila to lolang. Hallelujah. La le wi o le meta o ila to uma o e fana o mai le tua e manu malo la to lolang. La lolang i tala tu spider. Le tu ina na wole tino, le tu ina na wo mata. My pride of life. And pride of life. And pride of life. And pride of life. And pride of life. O te leo tato o e wha leo. Whafkaile es kuo. O lo mangu maloi tu ina rau le tino. Manu maloi tu ina rau le oranga. Ale te leo tato from time to time we fail with the pride of life. Tato te whaia I nai. Ile. Lenga. Whamau alunga. Whalonga mai whanga wale atua. It's a battle. Koe whalonga kala. O ilato uma o e whanau mai le atua. E manu malo ilato ile lalorangi. Whawhewhenga manu malo. Koe wha uma mai ngā
o le manu malo foi le nei o lo la tou fa tua foi upo lima fa tua ile fa tua ia Yesu Keriso le alo le tua la la wi o fa tua i fa o laina usha it's faith there fa toi la loina ime ile sa vali o tangata vale ora fa pa ia ina o tangata that's what faith here alaina usha ina to fa no le tua fa alaina tato wola manu malo tau te sa vali fa pa ia ina le toia masala ia tato mea tatu sa vali male loto fa ma wala lo iluma le tua that we walk humbly in luma o le tua fa longo ile matangi o le angi ngai sambo fa longo i tala au mai o tala i vai fanua ma me tupu tatu tu fa longo i au kafa fa longo what's the sound le ale leo le ke fa longo i 80% is the sound of pride of life. The sound of it, fa mawalunga o le loto. Fa longolongo ai pale mene. Fa longolongo i. By the way, oi dia ilanga ro sei la kalam ile mele. Felafo i le mele. Ma le maota le iai. Ma e wale mana i le maota. Ma e olo mana tu olo ata mamai. Ma tua ingai ana o fofonga fetalai. O te whai atu le tala lea. Sao, wa leva lau tau soi fuwa le parameni. Wa matua ma le tau ata mai. Lau tau whawhawhita uli wa matua ma le tau pride. You are also old in pride. Mafuanga na lo to le langona. Na se le taua lea. We are saved to realize that is all God. There's no you in the equation. O le tua me uma. Le tua la wala, le tua la ai, le tua la winu, le tua la uma faufau, le tua la ungalue, le tua la wakamai, le tua o kupe, le tua la tamawa inga. Lela, luma tu matala na Yesu oe. E ai leso. Auto e sa wela ngona mai e tele ku maulo leo. Ma tu mai lato oe na lato wa biolelei. Oe na falongo. Ma lato feia. O mano malo. O fa o me fa na ole tu. We winners. Tanto lo no sa pe pese fa na o tolo lo tau fo la o la tolanga. O le olanga o tato lo langa manuia ele manuia pe afai kau kele lo fa ma wala lo le ao le tu. And nobody can walk in pride, can save himself or herself from sinning again and again and again. The worst sinning o le anga salapito sili ona to ala fa na uma yai anga sala uma is the pride of life. O le fa maulungo tato loto. It's about me. Hallelujah. Au ke fa sanga lo ka fa mai a o luma ma fu anga lo le kakalo. Because you think you can handle it. You think you can live life. Ilo malos. Hallelujah. Au fa ia tuli. Ma tu talo no anga na po. Falong mereka ko fale. Ele aise atali o le atua. E savali le ala lea. E tu faua le atua. One day, God is going to bring you down. One day. Iai le aso e au mai ai o e le atua i lalo. Aisea, he loves you so much to leave you there.
E au mai ai o i lalo. Ma whatonu mai. A tatu le whalongo a whamalitara tu se Ioane. Then there will come a time, some of us will, that day God says, bring him home. Bring him home now. Au mai ai le whalongo ta tele. Are you okay? Avis popo mo Yesu. So it's a battle. Whanau ole tua ole taua whalenganga, tau te manu malo le winga a toanga ole mele la kako whai. Le tātua ai, ma whainu, ma wha manatu. Le sauringa ole areto mo le waina. Iau tau whaia le nei mem wha matua e tau, lale mele tau wha matua. It's a battle. It's a battle. O le whamana o tuina o le taua. Taua le whatoi la loina o le angasala. Taua le toi whatu mai oi. I lunga le sa taulo. Tau te ai ma tātou wheinu ai. Ma le tātou tau tironga whamai Yesu iau tau whaali e tuai. Tau mamana tu ai lea. Lemalu, paunga. No. That death was a battle. It was victory. Ole manu malo. Ole manu malo. Ma le whato le roina o le angasala. Ina ia tātou savavali. Tala le atua. Because I want you to walk holy before me. So what God. Atau so meo le manu. Tala noi mele le kalangoa se mo whanga. Le whaingan mea ngai skok se ki. Ema lo whanga langa. Olai. Lote. Now, peo fo yaku malosi o leo e. Au te mana e. Fa ngoto leilo tala le. Le la kako foi mele. And I am sure o le tala tu spaia ai tatou te rei foi mele sue le leo to yo to loto. Anga le tau tino ngal mele. This is a battle confession. Wow, le tino keriso. Na mama la tino matofi mo wow. And I'm going to stand for God. I'm going to work for the Lord. And I'm going to be tele saul ma tanga talon posa matu talo si ai la uso keriano sawaina. Se Afrika. Nei le taeo. E siaki au dius ole mele kupu mai kaya uma. Siaki vo le wa uma time te talo ai fiki mai runga kali. Wakali Trump ile mele. O respond your Trump langa fainga malo mai lato uma sila ile mele kupu mai oi Nigeria. Mika. Fai mai le ole tala e le ma fai ona tato no nofo. Ai mafatia mai o tatou so ke usiano yo. Tau tala leo Trump fatai o le atunu e le nofo America. Ai mafatia mai o lato uso ke usiano I. We look at Latoya Sawaina. They are walking the highest expression of holiness before God. Alo sama mali tanga ia le mawalunga o le meta ole ola. Ia pa ia o to. Vai esse mole tua a oti. A inosia. Ale ai. A kalepe la lo meta lepe. Separated for God. That's how only te tasil masina tatu fa manatu ina le belea solo loto. Yeah. Aua nei whaia masani le melea. Aua nei tauina ai le eise winga ia te oe le melea. Aua le tauina inu
ai le ai se winga o le mele ia o mele foi pes na tula i malta to fale mo mai le to tu fa montunga au foi pes Hallelujah. Give me the beat. Now mo ini umay o tau whanga. Hallelujah. O is listanga tana ya wate mo listanga tana. Mo ini umay o tau whanga. Ele malama isa more for to mo ini may close your eyes. Mai mafau i le tu. Tau mata le wala awina oe pa i tau ta. Fa fena tala no atu le tu e fa malosi oe le tai ole nei le. Holy
talo tanga toma. Hallelujah. Tailo loto le upole tua mai saudi italia le areto le wena au malo talo na ya lala le la loma ma futa pelo loto ile tu